Ақәра ду анысҵеит, сыхшыҩ уажәшьҭа иагымхозар иацлаӡом. Сызнысыз амҩаду ашҟа схьаԥшып. Ауаҩы ицәеит, ицыԥсуеит аҟәыӷара, инахраны анаԥшра, еиӷьу аԥсҭазаара азхәыцра. Убри азыҳәаноуп иааиз аамҭа ҿыц ҳаигәырӷьаны ҳзаԥылаз. Иааркьаҿны иуҳәозар, иааит аамҭа ҿыц, иҿыцӡоу аҳәынҭқарра ашьақәгылашьа. Иацны иааит Аԥсны ахьыԥшымра, ахақәиҭра. Сгәы сынҭахәыцлоит, акырынтә сазхәыцын, еилкаарак сазкылсит. Уаамҭа уаҩҵас уазныҟәар, шәеибааӡоит ани аԥеи реиԥш. Исҳәеит схазы даҽакгьы, инарҵауланы угәаҵа уҭаԥшла, уи иуанаҳәо уацныҟәала, ахшыҩ хьшәашәа аҵкысгьы. Даҽа аамҭанык еиԥш, иахьагьы еицырдыруа ҳаԥсуа шәҟәыҩҩы Џьума Аҳәба иуадаҿы ианиҵоит цәаҳәақәак. Издыруада, аԥхьаҩцәа ирзыԥшызар, даҽа ҩымҭа шьахәкгьы. Аиашазы, азныказ арҿиаҩы иус иаҟәыхра маҷк иаҳцәыуадаҩхеит. Аха ҳгәазҭаз аԥшәма ԥсуаҵас бзиала шәаабеит ҳәа даҳԥылеит. Уахьынаԥшы-ааԥшуа иубоит араҟа зегьы рҭыԥқәа рҿы ишыҟоу, арҿиаҩы игьамала ишеиҿкаау. Ари ауадаҿы еизгоуп ашәҟәыҩҩы инапы иҵиххьоу ирҿиамҭақәа зегьы. Уимоу, иара изы хәы змаӡам аҳамҭақәагьы. Еицырдыруа егьырҭ ҳаԥсуа шәҟәыҩҩцәа иақәыҩны ирҭаз рышәҟәқәа. Џьума Басариан-иԥа акакала рҭоурыхқәа еиҭаиҳәон. Иара изы аҵак дуӡӡа рымоуп урҭ ашәҟәқәа равторцәа рыҿцәажәара. Аамҭак азы аԥсҭазаара рыцанысра Анцәа иҟынтә иоуз ҳамҭак еиԥш дахәаԥшуеит. Исылшоз ала сицхраахьан Инал-иԥа дуӡӡа, ааи, автограф зыԥшроу ҳамҭас. Ашәҟәыҩҩы ицәажәараҿы иааиҳәоз аиҳарак ихәыҷра шықәсқәа рҟынтәи ахҭысқәа еиҳауп. Иҟалап уи агәхьаагара акәзаргьы зыдҳәалоу. Аиашаз иуадаҩын уи аамҭагьы, акыр мыҟәмабарақәа зхызгаз Џьума Басариан-иԥа ихәыҷра шықәсқәа ихамышҭуа иаанхоит. Абаҩхатәра змоу ашәҟәыҩҩы диит Аҭара ақыҭан, 1937 шықәсазы март 12 рзы анхаҩы иҭаацәараҿы. Машәырла еиқәшәоу, мамзаргьы сани саби аӡәыр ирыҵеиҳәоу ишыҟалаз сыздырам, саниз амш ахьӡи исыхьӡарҵази еиқәшәоит. Араб бызшәала Џьума иаанаго ахәашоуп, ныҳәамшуп, абас дҳацәажәон ашәҟәыҩҩы. Сара насыԥ дус исоуит, аҭыӡшәа ахьаҟамыз, аҳәатәы еиқәшәа змаз аҭаацәараҿы. Сара зныкгьы исымбеит сани саби ажәа еимакны, ма имеицәажәо. Сара сан еиҳарак ԥсабарала даара дҟәышын. Аҩыџьагьы аҵара рымаӡамызт, аха ажәа бзиа рҿан. Иаҳҳәап, раԥхьатәи сышәҟәы иҭыҵыз алакәқәа рызегь изҳәамҭоу сан лоуп. Убри ажәа лҿан. Џьума Басариан-иԥа ашықәс еиқәаҵәақәа дрылиааит. 1937 шықәсазы хымз ракәын ихыҵуаз иаб ажәлар рахаҳәа данҭаркуаз. Зны ашьра иқәырҵоит, нас 10 шықәса иқәҵан дахыргоит. 5 шықәса рышьҭахь иԥсы иманы дхынҳәит Аԥсныҟа. Саб деибганы даныхынҳәы, иаҟан другая статья по враждению. Кәтолҟа, Кәтолҟа дыршьит, абна ԥырҟон. Уахынла даауан, дышԥалырҳәоз абаандаҩы? Ҳаизыԥшуан данаауа ҳасабшала. Уахык дааҩны деилаҳәан, уара, аҭауад раҵкыс уара. Миша ҳәа даан, Миша ихьӡын Габниа, иҩызцәа аӡәбжьатәын. Уахынла днеины, ишәымаз зегьы ааивхны, иҵәахны, аҽы дақәтәаны, дылазаарын. Дыԥшын, дыԥшын, дыԥшын. Нас уа даннеи, имаҭәа иҵәахны, уахь дигон. Убри иаанаго даара ишәарҭан, даара ишәарҭан. Игәарҭар, Дыршьуан уара, Миха, Гами дыршьуан уара. Абанди, троцкист, ажәлар раҟа. Убриаҟара иӷәӷәан ауаа реидгылара. Џьума Басариан-иԥа даныхәыҷыз инаркны дҟәыбҷан, аҵара ицааиуан. Ԥышықәса анихыҵуаз ашкол ахь дцеит, аха аҵаҩ хәыҷы илахьынҵа даҟьеит. Абжьаратәи ҵара далгарц азыҳәан акыр ашколқәа еимидеит. Аҭара, Тҟәарчал, Лыхны, Аҟәа уҳәа дахьнанамгаз абыкәу. Усҟантәи аамҭазы аԥсуа школқәа ркны зегьы ақырҭшәахь ианиаргаз ауп. Џьума Аҳәба дшыхәыҷызгьы ари аиашамра даҿагылон. Арҵаҩцәеи иареи акырынтә ажәақәа еимаркхьан, убри иахҟьаны школк аҟынтәи даҽакахьы диасуан. Игәы иҭнымҵәо иаанхеит Лыхнытәи ашкол аҿы иҵара шықәсқәа. Лыхны сахьнеиз, сыԥсы шцаз џьан сцалазшәа убас сҟалеит уара. Дунеихаан исымбацызт ашколқәа, Тҟәарчалоума, Аҟәоума, Аҭароума, исымбацызт дунеихаан арҵаҩцәа зегьы иԥсуааны, иԥсуааны. Еиҳарак Плонс-иԥа Шьаҟрыл, Шьаҟрыл. Рҵаҩыс дҳаман Миха Ҷедиа. Ҳаигәылацәан сахьыҟази. Аҩныҟа уаала, акы усырбоит, иҳәеит. Сахьнеиз, амаҵурҭаҿы, ахәшаараҿы ақьырмыт ақәын, ақьырмыт. Абри иаақәихуа, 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 ҵәаа иааиртит. Аҳаԥшьа хәыҷы иааиртит, уара, аҳаԥшьа. Иааҭигеит Самсон Ҷанба ишәҟәқәа, Шьалуа Ҵәыџьба, Лабахәуа, ажәакала, аԥсуаа ишьқәаз рҩымҭақәа аҳаԥшьа иҵәахны имазаарын, уара. Абри избеит 1914 шықәса анҵәамҭа азыҳәан. Уажәшьҭа, иҳәеит, иудыруазааит, уажәшьҭа аҳәара ҟалоит, иҳәеит. Нас снеигеит даҽа уадакҿы. Убра сахьнеиз, абри агазеҭ «Аԥсны» иҭыҵуаз рызегьы еизганы иман. Рызегьы, рызегьы. Сгәанала, иахьагьы иҟоуп маленький, маленький музеи. Џьума Аҳәба Аҟәаҟа данаа дҭалоит арҵаҩратә ҵареиурҭа. Уи дагьалгоит диплом ҟаԥшьыла 1959 шықәсазы. Иара убри ашықәсан Џьума Басариан-иԥа Аҟәатәи аҳәынҭқарратә институт афилологиатә факультет дҭалоит. Актәи акурс даналга, ҿыц аԥышәарақәа ҭины, 1960 шықәсазы Горки ихьӡ зху Москватәи алитературатә институт дҭалоит, дагьалгоит ибзиаӡаны. Литературный институт санҭала, Мушьни шәи сареи ҳаицҭалеит. Ҳанҭала, иааркьаҿны, иахьеиԥш априказ ҟарҵеит, уаҵәеиԥш снаргеит аректор иҟны. Аӡәы дысзашшит. Сзакәыз, сзышьҭыҵхьоу, арахь исымаӡам направление. Арахь измыҩӡеит ара сышҭаз. Аха иҟалаз убриоуп, даара сыцхраауан, шәышәгәаԥхааит, Алықьса Лашәриеи, ректорс дҳаман Лиала Анчабаӡе. Асочка ҟаны иршьҭхьан. Убри Алықьса аписьмо иансиркы, ну, иуҳәо, иҳәан, иану зегьы иашоуп, сҳәеит. Нас убри иацын, иаҳҳәаз иашамзар, шәазҵаа Мушьни Лашәриа ҳәа. Мушьни Лашәриа данарга, аручка ааникылан иҵеит. Иара дҭышәцар, саргьы сҭыҵуеит ҳәа ниҵеит. Актәи акурс аҟны санҭаз, далгон, пятый курс дтәан Анқәаб. Даара дсыцхрааит сҭынԥсы азыҳәан. Џьума Аҳәба арҿиара иахьаҵанакуа еиуеиԥшым аҭыԥқәа рҿы аус иухьан. Раԥхьа агазеҭ «Советская Абхазия» аҿы еиҭагаҩыс. Анаҩс диаргоит акультура аҟәшахьы алитературатә усзуҩыс. 1966, 1970 шықәсқәа рзы аус иуан Самсон Ҷанба ихьӡ зху аԥсуа театр аҿы алитература аҟәша еиҳабыс. Џьума Аҳәба 1970, 79 шықәсқәа рзы Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла алитературатә консультантс дыҟан. 1979 шықәсазы раԥхьаӡа акәны «Аԥсны аҟазара» ҳәа ажурнал ҿыц анцәырҵ, абри аус ҿыц еиҳа илшоит ҳәа редактор хадас иҟарҵаз Џьума Аҳәба иоуп. Иахьа уажәраанӡагьы ари аус даҽа ҿыц даҿуп. Иара иахҵоуп Аԥсны зҽаԥсазтәыз акультура аусзуҩы ҳәа ахьӡ. 1989 шықәсазы ианаршьеит Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа ироман «Амҩасҩи» ипублицистикатә статиақәеи рзы. Акьыԥхь аҿы Џьума Басариан-иԥа 50-тәи ашықәсқәа рзы дцәырҵуеит. Усҟан зынӡа дқәыԥшӡан иара. Егьырҭ ҳашәҟәыҩҩцәа зегь реиԥш арҿиара напы аиркуеит апоезиала, аха анаҩс диасуеит апрозахь. Иҭыҵхьеит иажәеинраалақәа реизга, икьыԥхьхьеит апиесақәа жәпакы, урҭ ҳаԥсуа театр асценаҿ иқәдыргылахьеит. Уимоу, иара инаигӡахьеит аспектакльқәеи афильмқәеи рҿы арольқәагьы. Иара дравторуп еиуеиԥшым ажәабжьқәа, ароманқәа, апублицистикатә статиақәа. Ашәҟәыҩҩы излаиҳәо ала, иара иҩымҭақәа раԥҵараҿы ихәеит жәлар рҳәамҭақәа. Иазгәаҭатәуп урҭ ирҿиамҭақәа аиҳаракгьы ишырныԥшуа. Аҭара абыргцәа реиҳабыс даан саб дыԥсаанӡа. Нас аимак ҟалон, абааԥсқәа ҟалон, еиҳарак аинышәарақәа. Абыргцәа ианцәажәоз, рышьҭахь ҳгыланы ҳарзыӡырҩуан. Да, убри акраҵанакуеит. Уи акы, ҩба, уажәы ачара ааны аизыӡырҩра илаҟәит, акәымзар, аҩынаҳа ари иаанагон ахшыҩрҵара. Уаха шаанӡа ирыжәуан аҩыжәгала ихәыҷны. Ицәажәон, ицәажәон, алаф рҳәон, ихәмаруан, икәашон, икәашон. Абри зегь ажәлар рыԥсҭазаарақәа изҩхо акыр иаԥсазар, ҳажәлар рыԥсҭазаара иалхуп. Сара сабгьы ажәлар ажәа иҿан, ажәарҳәамҭақәа бзиа идыруан. Убри аҟынтәи раԥхьаӡа дызбеит Баграт Шьынқәба 1948 шықәса рзыҳәан. Аҩны днеит, иӡбахә саҳахьеит ҳәа саб диацәажәон. Убри ашьҭахь сыкәма ҩынтә-хынтәкәа днеихьан Баграт Шьынқәба иацәажәара азыҳәан. Ашәҟәыҩҩы иҩымҭақәа рҿы еиҳарак иааирԥшуа ауаҩи аԥсабареи реизыҟазаашьоуп. Акыр ҟазарыла иқәҿиоит аԥстәқәа рыԥсихологиагьы аилкаара. Урҭ ауаа реиԥш ихәыцуа, аԥсҭазаара иазықәԥо ацәгьеи абзиеи рыланы иаҳирбоит. Еицырдыруа иҩымҭақәа Бзоу, Ҭоуӷан реиԥш иҟоу акыр тәым бызшәақәа рахь еиҭаргахьеит. Хәыҷы-хәыҷла бзиа избон арахә. Уи лафымкәаны, Тәиа Кәыҵиа ҳәа даан, дара хҩык аишьцәа ыҟан. Алиас, Тарели, Тәиа ҳәа. Алиас аибашьраан дҭахеит. Саб иԥсы ааигеит. Еишьас дҟарҵеит, еишьакәакьас. Уи Тәиа есышықәса ашьха сигон. Аџьмахьча, аџьмахьча. Убри иҳәамҭақәа, абри ахьча алакәқәа ирҳәақәаз инысҵон, даара исыхәахеит, да. Иара ихаҭа Кәтолынтәи даауан Иуа Коӷониа, иааиҳәоз ианиҵон. Убра ажәа иҿан. Уажәы имаҷхеит акәымзар, даара исыхәоит абри ажәлар рҳәамҭақәа. Џьума Басариан-иԥа еснагь ижәлар рыгәҭа дгылан. Уи аԥсуа патриотк иаҳасаб ала ихы рылаирхәуан ақырҭуа политика иаҿагыланы аԥсуаа имҩаԥыргоз ақәԥарақәа зегьы. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ашәҟәыҩҩы иԥсҭазаара акыр иаԥсахит. Раԥхьатәи амшқәа рзы ирбылуеит иара дахьиз дахьааӡаз иаб инхара. Аибашьра ианалага иҷкәынцәа ҩыџьагь еибашьра ицоит. Ҳәарада, уахи-ҽни урҭ рҩызцәеи дареи рызхәыцра акыр ихьанҭан. Иара мызкы егьагымхо ақырҭқәа дытҟәаны дрыман. Аҩызцәа рыцхыраарала деибганы дрымпыҵаҵеит. Са санҭакыз ашәҟәыҩҩцәа дуқәа, Гамзатов иоума, Леонов иоума, Михалков иоума, ашәҟәыҩҩцәа дуӡӡақәа ателеграммақәа рышьҭит, 60 раҟара. Уи сеиқәнархеит. Нас алитературна газеҭ, Сафонов, ашкол, аинститут ҳаицҭан. Убраҟа исырбеит папка дуӡӡак 60 телеграмма ирышьҭыз. Аибашьраан сытҟәаны санрымаз, убра, ну, агәаны саан сыршьуеит ҳәа. Аха сеиқәхозар ҳәа, актәи ацәаҳәа инаркны аҵыхәанӡа сыхшыҩ аҿы иҩны салгахьан. Нас саноурышьҭы, Ҭхьына саҟан, Сабеки ҳәа, спирон аҟны. За 15 дней изҩит 500 даҟьа ирылсны. Сыццакуан, избан, схы сыхьуан цәгьала, схы иасхьеит ӷәӷәаны. Арахь сашҟа ҭыԥ ԥыржәахьан. Ара снапқәа цәгьарак аҩра иаҿын. Убраҟа изҩит за 15 дней нхамышҭыхә 500 даҟьа. Ақырҭқәа ирыблит Аҟәа иуадаҿы имаз архив. Сыԥсы ахьынӡаҭоу имӷьо хәраны иаанхоит исцәырыблыз сымшынҵақәа. Урҭ сыман ахәбатәи акласс аҟны сантәаз инаркны, иҳәоит ашәҟәыҩҩы. Аибашьра ианалага, сымшынҵақәа, анапеинҟьарақәа абраҟа абаҳча аанаганы еиқәрыжьын, ианца Инал-иԥа дааԥшны ибон иҟалаз. Дара ианца, Инал-иԥа дааины сҩымҭақәа иаашьҭыхны иганы иҵәахит абни иҟаны. Иԥшәмагьы еилаҩит иҟалаз ҳәа. Иара агәра ганы даҟан, абни ду иалакьысуам ҳәа. Иара инапеинҟьарақәа иахьаҟаз сҩымҭақәа инаганы иҵәахит, иналаблит, ицеит сымшынҵақәа, иара иҩымҭақәа иалаблит. Иуадаҩын аибашьра ашьҭахь аҭынч ԥсҭазаара аиасра. Ҳауаажәлар акыр шықәса иззықәԥоз ахақәиҭра рыман. Анцәа иџьшьаны Џьума Аҳәба иҷкәынцәа еибганы аибашьра иалҵит. Аха имариамхеит аибашьра ашьҭахьтәи ауадаҩрақәа риааира. Иблыз, еилаҟәаҟәаз ақалақь анкьатәи аԥшӡара ыҟамызт. Иахьеи уахеи иуцыз уҩызцәа аӡәырҩы аԥсадгьыл рхы ақәырҵеит. Абарҭқәа зегьы зқәыӷәӷәоз рыҷкәын Дауҭ, иуҳәар ҟалоит ихыӡ азымиааит ҳәа, уи машәырла дҭахоит. Зхәыҷра аамҭа акыр икыднаҟьахьаз Џьума Басариан-иԥа иқәрахь даннеи, уи даҽазныкгьы даԥнашәеит. Аха ари аҭаацәара ргәырҩа иаиааиртә алшара рнаҭеит рмаҭа иира. Дара рзын убасҟан даҽа ԥсҭазаара ҿыцк иалагеит. Уи амоҭа иаша акалашәақәа дыҟоуп. Абри абыржәы ааигәа иареи сареи аберег аҿы ҳаицныҟәон, амшын ахықәаҿы. Абас саԥхьа дгылоушәа днеиуан, абас сгәы ааҭԥсааит, абри сыҷкәын убасҟаҟара исахьақәагьы, абри ичаԥашьагьы убасҟаҟара еиԥшуп. Дареи сареи ҳманшәалоуп. Аиашазы, ҳауҷкәынцәа раасҭа умоҭацәа бзиа убоит ҳәа ианырҳәоз ихасҵаӡомызт, убри ииашазар ҟалап. Избан акәзар, ани уара ухшара данумоу, уара ухаҭа уҿами, убри зегьы угәаҿынӡа инаганы егьи узеилкааӡом. Уи анеилукаауа, амоҭа дануоулакьоуп. 50 шықәса ҵуеит Џьума Аҳәбеи Лиудмила Сангәлиаԥҳаи рыԥсҭазаара еиларҵеижьҭеи. Ари аамҭа ибжьанакыз абзиеи ацәгьеи иҟароуп, аха дара рхы иахашшаауа. Ргәы рыладууп изызҳауа рмаҭацәа Дауҭи Альмиреи. Урҭ ирыдырҳәало агәыӷрақәа рацәоуп. Амаҭацәа ракәзар, еилыркаауеит изхылҵыз зусҭцәоу. Ирымоуп агәҭакқәа. Хымԥада, урҭ зегьы аԥсҭазаара бзиа иадҳәалоуп. Имыцхәымкәаны иҟалар, агәырӷьара иаҳа еиӷьуп, агәырӷьара ҳаиқәнархо. Ҳааҟәымҵӡакәаны, са схаҭа, сыҷкәын, сашьа, саҳәшьа еиҵбы, сымаҳә, сҳәашьаԥа, аума ҳанхароуп, аума сақәшәахь, аха аԥсҭазаара анацәоума, хыхь акгьы ыҟаӡам. Уԥсы ҭанаҵы аԥсҭазаара уалагәырӷьароуп. Ну, дедушка для меня является величайшим человеком. Я читал многие его произведения. Я восхищаюсь ими, восхищаюсь его работой, потому что таких людей, как он, вряд ли я когда-нибудь увижу в своей жизни. И, как я считаю, он является одним из самых лучших писателей в истории, может быть, даже самым лучшим. Может быть, он не известен всему миру, но всё равно для тех людей, которые знают его произведения, я абсолютно уверен, то, что они считают его гениальным писателем. Перво-наперво он является очень юморным человеком. Это я в нём очень сильно ценю. Очень добрый человек. Таких добрых людей очень редко увидишь в современном мире. Поэтому я его очень ценю. Абри саназхәыцлак, убасҟаҟара ҳаицынхон ҳәа уамашәа избоит, исызхаҵом. Уи, аиашазы, имариам усзар ҟалап. Аҭаацәа еидкыланы, абас зегьы ибзианы, зегьы рҳәатәы хеибаҵо, зегьы еилибакаауагьы аҟаҵара уадаҩуп. Аԥҳәыс убри аҭаацәа рҿы иаҳа ихадоу ароль лымазар ҟалап. Зегьы аџьабаа рбоит, ахаҵагьы аџьабаа ибоит, убри аҿы аԥҳәысгьы аџьабаа ду лыдуп. Убас Анцәа ҳрыцҳаишьазар акәхап, аҭаца маншәала дҳауеит. Уигьы насыԥуп. Аԥсҭазаараҿы уи насыԥ дууп. Убри аҭаца анысҳәо, сара исцәымӷуп убри ажәа. Аҭаца лакәӡам уи, дыԥҳауп, сара сзыҳәа дыԥҳауп. Ԥҳаҵас дудукылар, ԥҳаҵас лхы имҩаԥылгоит. Усшәа сгәы иаанагоит, сыздыруам. Убри аҷкәын длыхшеит, аҭаацәара бзиоуп, рҳәоу еиқәшәоит, убри ҳа ҳзыҳәа даара игәдуроуп. Абри ҳаҷкәын иҳаԥхазгьы рыцҳа нас, иҷкәын дыҟоуп, иҷкәын аишьцәа имоуп, ҩыџьа ахатәы еишьцәа, уигьы са смоҭацәа роуп-шәа сгәы иабоит. Убарҭ сара исыдыскылеит смоҭацәа реиԥш, избан акәзар, смоҭа иашьцәа роуп. Аԥсҭазаара ахаҭа ишцац ицалоит. Иацы дсабиуп ҳәа узхәаԥшуаз иахьа иарԥысра дааҭагылоит, нас иҭәымҭа. Ус иаалырҟьаны иубоит ихахәы шышлаз. Абас иаарласӡаны ицоит аамҭа. Аха уи сахьҵәыуом, сызхьымӡаз ауп хьаас исымоу, абас игәҭахәыцрақәа ҳаиҳәон ашәҟәыҩҩы. Ауаҩы дзықәшәазаалакгьы ихы анраалашьа дақәшәозароуп. Ауаа аибачҳара, аҳаҭыр еиқәҵара, агәыҭбаара, агәшаҭара рылааӡазароуп. Ус дхәыцуеит ашәҟәыҩҩы. Ари аҭаацәараҿы, хымԥада, уи зегь ыҟоуп. Ҳаицхыраауан. Избан акәзар, иара саргьы абри хәыҷык аҟазара сылоуп, садҳәалоуп аҟазара. Асахьаркыратә аҵараиурҭаҿы аус зуан, есқьынагьы изулон, иаргьы иҭахӡамызт аҩны стәарц. Абри ахәыҷқәа еицаҳааӡон, даргьы ихәыҷы маншәалақәан. Иааныжьны уцар ҟалон аусурахь, амашәыр ҟарҵаӡомызт, рхы ицәгьаз акгьы ақәнаргаӡомызт, аҵарақәа бзианы ирҵон азыҳәан, убасшәа нас иааиаҳшон. Арҿиара инапы алакымзи, са сеиликаауан есқьынагьы, акино бзиа избон, атеатр бзиа избон, убри. Уи ахацәа зегьы бзиа ирбаӡом, аиашазы ҳәа. Иара убри, убра сеиликаауан. Схазы исҳәо, аԥсра бзиа ԥсҭазаарак аԥсоуп. Убри аума аҵанакуеит. Сара еиҳарак сеиқәзырхаз, адыбла сысхьеит, ҵәҩакны сықәын. Сеиқәзырхаз, сыҷкәын еиҵбы ԥҳәыс даагахьан. Дацәатәымкәан даҟан. Нас ахшара длоуит, аҷкәын длоуит. Уажә дҭоуп, Москва дҭоуп, англыз бызшәа бзиа идыруеит, ивиҵоит испан бызшәа, аԥсышәала аҭел дасуеит, саҵкыс деиҳауп. Убри сеиқәнархеит. Имыцхәхар, ахьанҭеира изышьҭымхыр ҟалоит, аха ашәҟәыҩҩы еиҳарак ихәыҷра иуадаҩхар, иаҳагьы ихәар ҟалоит. Арҿиаҩы изы ихадоуп аԥхьаҩ даныҟоу. Џьума Аҳәба иаахтны иҳәоит ихазгьы ижәлар рзгьы абзиа шиҭаху. Анцәа иаҭәеишьаз иԥсҭазаара иахьынӡауаз ԥсыцқьала данысуеит. Аԥхьаҟагьы макьана илшо азы ихы деигӡом.